uyikhombe Gawuqala uTimothy chapter 2 verse number 9. Nizoyivuselela nje le njongo. Ibaluleke kakhulu. Abanye abantu baphume emakhaya njengathi singazange sifundiswe isimilo. Sisithola isimilo ngoba sifumene daduduna abantu abangotata abasifundisayo. Bakuthi elisizwa khona inkonzo engenayo ngolwesibili iyotata. Ola nkonzo yotata ungathi xa ungumuntu ophume emvuselwe base sinabantu bemvuselwe uthi hey iyabanda lena akho moya. Kodwa uyazi ba ayina ndakufunda lapha ukuphatha inkosikazi ndakufundiswa nangoku sendihamba nje sengumfundisi ndafundisa ukuzenzela izinto incebe eBhayibheli lwesibili la nkonzo yotata yandenza ngangumntana Ishumayela nesimilo nibe naso. Umuntu angacingela uba utata nomama babehlala kunye andubukelanga umsando kumama notata bungekho. Ndincedwe ukufika ukwabantu ebandleni abakwazi ukufundisa umuntu umfana ziphathe kanje side siyoxelelwa sesitshathile amakhosikazi uhlalo kanje nabantwana sifundisiwe azibhalwanga beBhayibhelini kodwa sakhiwe ngabantu. Abanye bechaza ukufeyila kwabo imitshato yabo befeyila bexhuma izandla bekhala abantu kwela kumbi kuyafundiswa ngapha akuvuthwa amavesi kwakuthi uMathewu kuthethwa ngomuntu kwenze ngoba ukuprofetana nokuthetha kweli mezinjawo zambamba kuyabuya zona. IBhayibheli uba unalo uthando ufana nenkcenkcekece zayo kuthiwa ziyaphela iziprofeto ziyaphela intshumayelo ziyaphela ikhala. uJesu watsho into yanye wathi xa ithetha wathi abam tatutya niyababona ngeziqhamo hayi ngokushumayela hayi ngokuvusa abafileyo hayi ngeziprofeto wathi nje inye qha into enobeshula uba abanohlulwa sisimilo bazoba necharacter isiqhamo sizwe ezinye iziqhamo ke kuze zibe khona uyakhiwa ngomnye umuntu. Siyeva wanziwani uyabona ibulela lento kanti umaze thina sasindizwa kwethu ushumayelayo wonke ukuthi ndingumfundi eligama lithi umfundisi nje beliba kumfundisi ungumfundisi qha akekho umuntu ongathi ecawe into abantu umfundisi loo nto yayibethwa ngokukhawuleza. Ndanti yabona ngosendimtshana ndiyayibona kwetyini abantwana babeza uba ungabikho mphakamo ngoba uzufundiseka xa uzokumfundisa. Umfundisi akafundiswa phela uzawukhawuleza ungafuni ukufundisa. Xa kuthethwa nabantu andithwe nomfundisi then wena uthi akuthethwa nabanganga befundisa ungumfundisi phela uyasinceda. Namhlanje ngoku abantu badume ngokufundisi ngokupostile izinto bazithathe phezulu. Nenkonzo sakwazi bafundisa because ngendlela abaphakame ngayo abafuna ukufundiswa banomoya. Bazama ayifiki lapho umoya ngcono akafiki nani. Lento ibandayo ileza ukwenza ube ngumuntu kusasa. Lento ikateleyo le ikateleyo tetyawo uthi ndiyozela xa ithe ile izakuba umama ozokwakha ikhaya elifudumeleyo. Italeza yabona baza ngithi baza banda ndeda nandi dizamdala phansi ngale vesa ikona isimilo indlela yokunxiba indlela obheva ngayo indlela ekhaya ufuna ukuhlala ngayo
indlela efuneka uclean. Uyabona bakulosine kufundiswa nokucleana, nokuclean nokuphakela umyeni, nokuphekela umyeni. Nezinto ongazange usibeke ekhaya sizazange sibekho. Ziyatrainwa. Umyeni ubhalelwa kanjani? Umyeni omnike kanje. Uyabona inkosikazi kule 17 years kukho imini zokuxabana, kukho imini zokuba singaxabani. Sikona. Kodwa what I note intoba umuntu odlule kulosini soze umbize umyeni wakho ngegama senixabana niphose. Ibithi noba inomsindo ilila ithi tata. That uthi tata sixabana. Bevama undibiza igama, vamba siyaxabana ngosiyathukana, siyathini kodwa ithi tata. La tata umtraining. Ngutata noba kubi akaphazanyiswa ukubhekisa nevani kwethu uhlale watrain. Not a guy. I was teaching mama nabantu basekhaya teaching yasekonzweni ulalosini yandenza nanomfazi okwazi ukunxiba nami into ndisifaka nje kancinci naye uncedile ngotata ebebesakhama nawela xa umuntu ongafundiswekanga noba amavesi maninzi kwaye kwakhona akayenza. So uThixo ndifuna ke nifunde nje le verse nkosikazi nihlale phansi ncwadi chapter number 9. Isimilo siyafundiswa, indlela yokunxiba iyafundiswa kulalosine so that singabi inhlekisa apha ngaphandle. Verse 9. Timothy ukuqala chapter 2 verse 9. Abafazi bona mabandileke banxibe ngesidima. Banxibe ngantoni? Ngesidima. Banxibe ngantoni mama? Ngesidima. Bathozane. Babe ngabantu abathozamileyo. Lele undle bathi umuntu ongumama xa engekho kulosini uyashawuta amembeze ingxabano yakhe ibepha. Otrainiweyo ufunda indlela yokuthetha nomyeni wakhe. Siyavana manje indlela yokuthetha uyiwa njani kumyeni, uthethwa njani, liphakama phi, kuthiwa makathi makathozane, makanxityiswe. Uyabona ke aba batshatileyo bavele bathi abayibapha umnwa kuthi kuhleli kuthethwa ngathi soze ndiyeva kulaa kuhleli kuthethwa ngathi utsho makuthi. Yo amadoda akazange abazi abafazi babo kulosini asengxakini. Asenini abile malafeni. Oh Jesu hamba ngesithandazi laba zaba ndizonivuselela mna nje ba nike nibuye umva silangazelele la kumbi ngathi silangazelele iconference kumanda apha siyapha phaya kokeyboard futhi ayidinga ikeyboard bakuyathandazwa uthwalisana ingxaki ba kuyalilwa ba yakha yabona ke kakuthandazwa ingxola ifuneka akuthandazwa ingxola ithini kufuneka abantu aba serious ngoko singanciba ingxaki esinazo xa singathatha ucathu kule nto yokukhonza kulosine igqibe ngosikazi. Abafazi bona mabandileke banxibe ngesidima bathozane inwele bangazihombisi ngogqithisileyo mabangayokozeli ngamaso egolide nawamatye exabiso bawunduzelise ngeelokhwe zendleko ndaweni yaloo nto mababe nemisebenzi emihle efanele amakhosikazi abangigama lobuKristu
umfazi makabe ngumfundi othe cwaka. Yes. Makadibaka. Malingevakala igama lakho encukile sithiselisa xa unguma. Ndiliseka. Uyafundiswa. Ufundiswa ngendlela yokuphatha imali. Ufundiswa ngendlela yokuthanda izinto. Unqandwe baba. Sukompita xa ungumama. Ufune into umyenakho angakwazi uyiafforda. Ifundiswa baba. Yatrainwa baba, uyafundiswa phaya indlela yokuphila komuntu. Iyabuyisa ingqondo eselisweni. Kula nkonzo. Ufakwe apha. Kuthiwa kaloku wena ubanga igama lobuKristu wena. Uyalibanga. Le ndlela ke uyokuphila kwakho mayingafani nabantu abangalibangiyo eligama lobuKristu. Siyabona bathandekayo. So phaya kuyathanda umuntu emephaya athi uyena sixabene ngolhlobo. Ndicela imithandazo. Hlutshwa ngabantwana bakucela imithandazo. Hlutshwa ngoba ndicela ulinywe pha uthandazelwe le ngxaki ekhona. Zinciphe ingxaki. Kuzile ukudla ukhalele ukuthi kuthiwe umfundisi ngoku masimthandazeleni bathandekayo. Imessage le ikhona ingxaki ebhekene nomfundisi. Athandazelwe pha kusi. Siyabuya ngecawe inkonzo yavuka. Kukho amankosikazi ebehleli kulosini elilela into yokuhamba kwendlela sikamoya. Siyevana umfundisi uba nazo ingxaki abhekena nazo. Kodwa amankosikazi xa ithandaza ziyasonjululwa ezazinto. Siyevana bathandekayo kulilwe pha kulosini. Xa ungekho kulosini sizohlanga nabo ngecawe kodwa kulosini kangubekho abantu bathandazayo bebehlangene icawe zoyiqala phansi thina. Sizama ukuyibonda siyibona isimilo zoziziba uzawuthi abayakhonza yonke imihla bayangcola yonke imihla kodwa ke nibanjonge indlela abahamba anibabheke indlela abakhohlakele ngayo kanti babheke indlela abayiyo kanti bheke indlela abanxiba ngayo kanti ngoba kuyasolwa pha kulosini siyavuswa isazela pha kulosini kuyathandazwa ngoba kuyalukiswa mama kaloku sozunxibe kanje xiba ngohlobo hayi ntathu ndithande nje kodwa mama ubanga igama likaKristu ulibanga nathi. So xa ubanga igama likaKristu funeka ube yile nto siyo. Siyavana umyeni ukuvumela kuba uyakwenqina ukukhathaza inkosikazi yakho. Kodwa pha kulosine uxelelwe reality. Mhlobam sibanga igama. Siyayiva le katata kodwa singamakhosikazi thina abanga igama likaLosini. Xa uThixo efuna ukunceda abantu ibizeleni intokazi ayike namadoda. Xa isimo sixakile beza namakhosikazi asele ukudlalile phambi kwabo enoThixo asabele. Kodwa xa amakhosikazi engenawo ukutrainwa nokufundiswa isimilo ebandla nabashumayelayo bashumayela into engekho futhi bashumayela into engenamandla engazozincede umuntu. Cela sibeke inyawo sithandaze sibonke imvelo bonke kulapha.